以下落嚟係要 install 個 GIT 喺個 MacBook 上面。咁我哋打開個 browser， 去打入網址 git@scm.com git-scm.com 再撳 download。咁咧佢有個 instruction 就係要喺個 terminal 上邊 install GIT， 要打 build install GIT。咁我哋而家開個 terminal， 撳 command space terminal。咁我哋先檢查一下 GIT version。咁咧其實咧蘋果咧係有個正式自己嘅 official 版嘅 GIT 喺個裝咗喺個系統裏邊嘅。咁如果我哋想更新佢嘅咧，我哋就可以打 build install GIT。咁咧就要等陣啦，佢就會下載 GIT， 然後安裝。咁我哋而家再撳再 check GIT version， 佢都仍然係 2.241 蘋果呢個版本嘅。咁我哋先刪咗個 terminal， 再撳 command terminal， 再打開再 GIT version， 咁呢個版本就更新咗㗎啦。而家係 2.27 嘅版本。今日講GIT就係講到呢度啦，多謝各位。